Arrecendo no sar, camiño ao carón do sar. Un paxariño canta moi ledo, eu vou cavilando. Os restos dun muiño móvenme a alma, voltanme á infancia. Recordos, tantos recordos baixo o encoro, onde as pedras laian e as miñas pegadas falan. Sigo camiñando paseniño, ollo as curvas profundas, tórnanse escuras. Bican o anel que preme o tempo, na mentras un raio do sol loita contra a corrente neste regato da vida, onde rimos, choramos, fuximos, para chegar nun intre danzar coas ondas. Somos nós, é o noso interior, o que nos enrola neste mar de burbullas, nestes brazos mutilados, nestas apertas invisibles, neste vento salvaxe que nos fire. Leva os nosos pensamentos, a nosa historia, o noso tempo, a ese lugar indefinido, onde el ruxe, onde ti xemes, arrastra o meigallo da terra. Este río dos loureiros, das raíces espidas, dos cachóns pequenos, leva o teu arrecendo. Cheira a ti, Rosalía, cheira a túa presenza, a túa vida, o teu leito. É todo teu, é todo noso. Baixa cara ao océano, cara a ese mar que querías ver a través da fiestra, cara ao misterio, cara a ese muro infranqueable do teu pasamento. Naquel intre ficaches viva para sempre.